Karano nasi malam ado sisonyo, jadi untuk sarapan pagi kini wak buek nasi goreng. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di pagi hari, Bun. Caritonyo tadi tu awak siap nyuci, Bun. Tantu dingin badan ko, lapa paruik jadinyo nak, Bun. Dek nasi malam ado sisonyo, jadi lansuang se lah wak buek nasi goreng ko, ha, Bun. Nasi baru alah lo dimasak. Kalau nak dimakan lo lansuang nasi malam ko, yang ado beko kareh talatak le nak, Bun. Kalau digabuang lo samo nasi baru, yang ado nasi tu beko basi sado alahnyo le. Makonyo kalau ado nasi siso malam tu, Bun, lansuang buek nasi goreng, kalau ndak lansuang pagi-pagi buek samba, Bun, itu makan sakali kan. Dulunyo memang pernah model tu, Bun, kalau ado nasi siso samalam, wak padian se dulu kan. Kadang lah siang wak makan, Bun, pas ka makan kadang kareh lah nasi tu, kalau ndak basi. Kalau kareh-kareh saketek ndak masalah doh nak, Bun, bisa wak makan pakai kuah sayua, gulai. Tapi kalau lah basi, tantu tabuang le nak, Bun, ibo wak. Makonyo wak suko masak nasi tu saketek-saketek, Bun, bia lah acok mamasak, tapi lai abih kan. Kalau ado nasi malam nan balabiah, berarti ado di antaro kami baduo ni indak makan, Bun. Makonyo ado sisonyo. Tapi kalau amak di kampuang, Bun, iyo suko masak nasi banyak-banyak tu, Bun. Inyo takuik anaknyo kakurangan nasi. Kadang wak tagan gai amak masak nasi tu, Bun. Abian lah nasi dingin ko dulu, Mak, baru masak nan baru. Tapi kecek amak, ndak baa tu doh, beko sadang lah amak makan, abih nasi. Kalau lah model tu kato amak tu diam se wak, Bun. Tapi kalau wak ka makan nasi dingin tu abian dulu. Kalau nampak lo di amak wak makan nasi dingin tu, basorak lo amak tu mah, Bun. Manga nasi dingin den mamakan, nasi angek lah amak masak ko mah. Lamak lah nasi dingin ko, Mak, ndak paralu mandinginan lai doh. Sabananyo takuik se, Bun, nasi dingin ko ka tabuang. Makan di lua pun model tu juo, Bun, seandainyo ndak abih, pasti wak bungkuih, Bun, wak bawa pulang.